Je me recroque vie molle, je pends et je m'étiole quand tu n'es pas là. Je me réconcilie bulle avec mes testicules qui sont raplapla. Je masticote paluche, je masturbe faluche, ça ne crache pas. Je me ramine à gribouille jusqu'au fond de mes couilles qui pendent en bas. Oh là là, que ma bite est dure. Oh là là, quand tu n'es pas là. Mais c'est aujourd'hui dimanche, le jour où je t'emmanche, et j'entends ton voilà que tu culissonnes, tu chattes frissonnes, ton slip est en bas. Et soudain mon vie redresse, car je sens ta fesse qui est contre moi. Alors je t'endardicule, je te baise, je t'encule, tu es en émoi. Oh là là, que ma bite est dure. Oh là là, quand tu n'es pas là. Je t'en spermatozoïde dans les sinusoïdes de ton petit chat. Je t'en phalluciliphone, je t'en trompe trombone avec 1000 éclats. Toi, tu vagines si mouille, et je vois ta granouille qui m'ouvre ses bras. Et je te retesticule, et je t'en ventricule jusqu'au fond de toi. Oh là là, que ma bite est dure. Oh là là, quand tu n'es pas là. Et puis je t'embraque marde, je te plante une écharde qui griffe ton chat. Toi, tu danseronnes, tu mords et tu ronronnes en appelant papa. Puis tu écartes cuissailles, tu cries, déchires et brailles en grande collision. Alors mon phallus éclate dans le fond de ta chatte en 1000 explosions. Oh là là, ma queue n'est plus dure. Oh là là, que je me sens là. Oh là là, ma queue n'est plus dure. Oh là là, que je me sens là. Oh là là, ma queue n'est plus dure. Oh là là, que je me sens là. Oh là là, Non, mon ami Pierre, je ne veux pas que tu me chatouilles avec ton doigt. Si survient ma mère, j'entends de là sa voix de gargouille, donnez-le là. Non, mon ami Pierre, ne mets donc pas mes mains sur tes couilles, je ne puis pas. Si survient ma mère, j'entends de là sa voix de gargouille, donnez-le là. Non, mon ami Pierre, laisse mes appâts, que tu tripatouilles avec émoi. Si survient ma mère, j'entends de là sa voix de gargouille, donnez-le là. Moi, ton ami Pierre, je veux que là, devant ta genouille, et si cela, si survient ta mère, je lui dirai qu'il faut que je te couille, tu es à moi. Oh mon ami Pierre, qu'entends-je là? Tu dis que tes couilles ne sont qu'à moi. Si survient ma mère, on lui dira que tes petites couilles ne sont qu'à moi. Oh mon ami Pierre, je ne peux pas attendre, je mouille, voici mon chat. Ah voilà ma mère
pas, mais devant ses couilles, on ne tient pas. Fille de ton père qui fait faux pas, tout pour ta cramouille et rien pour moi. Moi qui suis ta mère, qui t'ai mise bas grâce aux belles couilles de ton papa. Et moi l'ami Pierre, et oui voilà, que mes petites couilles sont en gala. J'ai la fille, la mère et l'heure de chat, mais mon nœud qui mouille sonne le glas. Mon gland sur mes couilles sonne le glas, et mon nœud qui mouille sonne le glas. Sonne le glas. Non, Léon, mon ami, je sais que tu me mens. Du salon du baron, tu sortis un moment, tu revins dans le bal, l'œil vitreux, l'air défait. Et pendant tout ce temps-là, mon ami, mais qu'as-tu fait? Oh, mais Marie-Hortense, je t'en prie, ne crie pas. Le baron t'a touché, je ne t'en veux pas. Il vous a peloté, madame, je l'ai vu. En passant près de lui, vous tendîtes le cul. Oh, le petit jaloux. Tu crains donc ce vieillard? Ne sais-tu donc pas qu'il a à la place du dard un vieux bout de chair molle et qu'il est impuissant? Il ne peut pas bander, pas même en le suçant. Je ne suis pas jaloux, non. Mais j'exige que par toi, il ne doit se faire brouter la tige. Car si tu veux vraiment mâcher du chewing-gum, il y a d'autres vieux. Mais pas ce vieux bonhomme. Oh, tu étais bien content lorsque dans le besoin il nous prêtait des ronds. Et ce temps-là n'est pas loin. M'as-tu donc oublié? Et ton chef de bureau? Tu me faisais baiser par lui pour ton boulot. Ça, c'est le temps passé. C'était au mois d'avril. Et si j'ai fait cela, c'est parce que t'es stérile. On ne risque jamais de te faire un enfant. Et moi, ça m'arrangeait pour mon avancement. Oui, et tous tes copains qui n'ont pas un radis pour aller soulager leur cœur Saint-Denis. Tu leur dis bien, venez, mais venez à la maison. Venez baiser ma femme, hein? Et ça, pour quelle raison? Oh, ça, ce n'est pas pareil. Les copains, comprends-tu, on donne sans compter. On peut prêter le cul de sa femme du moment qu'on sait qu'ils vont le rendre. Si tu ne veux plus le prêter, ton cul, tu peux le vendre. Le vendre? Mon cul? Maintenant qu'il est usé? Alors que tu ne l'as encore jamais baisé? Prétextant qu'il devait pour les autres être prêt. Tu ne lui trouves vraiment aucun attrait? Et si le baron, lui, trouve qu'il a des charmes et qu'il veut le pincer ou m'y planter son arme, je ne vois vraiment pas, mon cher, pourquoi ce drame? Parce que le baron, entends-tu, c'est ma femme. Mon père était explorateur, il avait parcouru la Chine, le Labrador et l'Équateur. Et quand les Anglais lui courbèrent les chines, il s'en revint avec son linge, tous ses fusils et ses ballots. Mais il nous rapportait un singe qui avait toutes les manières d'un salaud. L'orang-outan, grand dégoûtant, n'a pas de queue mais une grosse biroute, et il la plante dans toutes les fentes des femmes qu'il trouve sur sa route. Quand il me vit, j'avais 15 ans, et lui de sacrés testicules, il m'a sorti son bout de ans. Puis il fallut à tout prix qu'il m'encule. Il me baisa sur le côté, sur le devant, sur le derrière. Mon père trouvant ça culotté, l'enferma dans un enclos avec barrière. L'orang-outan, grand dégoûtant, n'a pas de queue mais une grosse biroute, et il la plante dans toutes les fentes des femmes qu'il trouve sur sa route. Mais quand ma tante de Varsovie arriva chez nous en vacances, et qu'elle eut contemplé son vie,
Elle entra aussitôt dans les transes en s'écriant que chez les Russes elle s'en alla jusqu'à Moscou, mais que jamais son utérus ne vit pareil pour tirer un coup. L'orang-outan, ce grand dégoûtant, n'a pas de queue mais une grosse biroute, et il la plante dans toutes les fentes des femmes qu'il trouve sur sa route. Ma tante voulut donc de son frère qu'il libéra le gros macaque, et aussitôt devant mon père la tatasse fit casser la baraque. Mais quand ma tante vit sa belle-sœur se faire baiser par l'animal, elle fit tant que 3 petites sœurs nous sont arrivées pour le carnaval. L'orang-outan, ce grand dégoûtant, n'a pas de queue mais une grosse biroute, et il la plante dans toutes les fentes des femmes qu'il trouve sur sa route. Mon vieux papa qui est impuissant a dû se rendre à l'évidence. Il accepta son remplaçant auprès de la féminine engeance, tout en faisant cracher sa bite. Le singe vit en liberté en attendant que les 3 petites atteignent l'âge de la puberté. Si votre mari devient las de vous et cherche d'autres appâts, permettez que conseil vous donne et qu'il me vienne d'une vieille nonne qui maintenant est chanoinesse, mais sans renom serra la fesse. Car le travail du con madame, ça s'apprend comme la cuisine. Si vous voulez troubler l'âme, faut commencer par la pine. Or donc, quand votre mari rentre du travail, dénudé son ventre, lui mettant vos bras à son cou, vous cambrerez sur lui beaucoup. Alors il faut que votre motte frotte son gland, le décalote, car le travail du con madame, ça s'apprend comme la cuisine. Si vous voulez troubler l'âme, faut commencer par la pine. Lui a cassé le prépuce pour que redresse son phallus. Quand le verre est bandé à point, amenez-le dans un petit coin. Enlevez-lui son pantalon, vous verrez que ça n'est pas long. Car le travail du con madame, ça s'apprend comme la cuisine. Si vous voulez troubler l'âme, faut commencer par la pine. C'est alors que votre cousine, qui est à poil dans la cuisine, sort et votre mari chatouille en léchant ses petites couilles. Il ne vous reste plus de marge, car c'est toujours là qu'il décharge. Car le travail du con madame, ça s'apprend comme la cuisine. Si vous voulez troubler l'âme, faut commencer par la pine. Puis pour lui faire reprendre souffle, couvrez sa queue de votre pantoufle, car vous saurez que la chaleur donne toujours à la queue du cœur. Puis tournez-vous en attendant pour vous chauffer en vous branlant, car le travail du con madame, ça s'apprend comme la cuisine. Si vous voulez troubler l'âme, faut commencer par la pine. puis ordonnez à votre cousine de se prosterner devant la pine de votre mari pour s'enculer, puisque déjà vous vous branlez. Ainsi ne serez pas enceinte, puisqu'userez de ces deux feintes, car le travail du con madame, ça s'apprend comme la cuisine. Si vous voulez troubler l'âme, faut commencer par la pine. Je vous signalerai en outre que quand vous sentirez le foudre, vous coulez dans vos deux vagins, tout en tripotant votre engin.
n'allez surtout pas l'essuyer, mieux vaut vous entre pour lécher, car le travail du fond, madame, ça s'apprend comme la cuisine. Si vous voulez troubler l'âme, faut commencer par la fine. Et si, un soir de ce manège, votre emploi du temps se dérègle, parce qu'il y a de la neige, ou que votre cousine a ses règles, appelez donc votre voisine, votre mari lui fera votre fine, car le travail du fond, madame, ça s'apprend comme la cuisine. Si vous voulez troubler l'âme, faut commencer par la fine. Ainsi, trouvant la vie facile, l'écu les cons, à domicile, votre mari rentrera tôt pour vous casser à toute le peau. Ainsi il ne traînera plus pour suivre dehors un joli cul. Et vous l'aurez dans votre maison, et qui plus est dans votre camp. Représentant, un voyageur de commerce qui laissait toujours sa gerce à la maison en partant. Il passait ses nuits à l'hôtel, des nuits blanches, car c'était de vrais bordels qu'il dénichait comme hôtel. Il entendait toutes les nuits par les planches. je le sens, tu me l'as dit. Ah, que c'est bon, mon ami. C'était un représentant, un voyageur de commerce qui laissait toujours sa gerce à la maison en partant. Il était vraiment épuisé, ces nuits blanches, c'était pas pour l'amuser d'écouter les gens baiser, car même s'il se masturbait, l'humeur blanche jaillissait et retombait, c'était jouir au rabais. C'était un représentant, un voyageur de commerce qui laissait toujours sa gerce à la maison en partant. Il pensait, j'ai une vie de con, sans dimanche, alors que ma femme Susan se fait peut-être baiser par Léon, et encore si elle se contente d'un seul manche, mais je crois qu'elle a la fente plutôt accueillante. C'était un représentant, un voyageur de commerce qui laissait toujours sa gerce à la maison en partant. Pendant 2 ans de cette vie de nuit blanche, il sentit jusqu'à l'envie de se cisailler le vie, puisqu'il donnait malgré lui carte blanche à sa femme qui chaque nuit de son cul tuait l'ennui. C'était un représentant, un voyageur de commerce qui laissait toujours sa gerce à la maison en partant. Mais en entrant chez un marchand d'armes blanches, il fit tout en démarchant de sa vie le récit touchant. C'est alors qu'il eut le vendeur dans sa manche, si bien qu'au bout d'un quart d'heure, l'autre avoua, je suis comme ma sœur. Et il devint représentant d'armes blanches, et le marchand le suit en tant que représentante. Et ils s'enculèrent et eurent beaucoup dans le flanc. Ah, me faire sucer par une ventriloque, et tandis qu'elle aurait ma pine entre les dents, entendre de son ventre sortir un soliloque.
ou des chansons d'amour aux distiques ardents. Pendant que sa lèvre humerait mon prépuce, que sa langue agirait sur mon gland avec art, écouter l'estomac distiller l'hymne russe et croire que je suis pour un instant le tsar. Combien il serait doux pour une âme française, au lieu de se pâmer en un coït banal, d'entendre les poumons chanter la Marseillaise et de jouir au son du chant national. Comme ces raffinés dans Rome ou dans Athènes, artistes délicats en leurs amusements, qui faisaient l'amour au son des musiques lointaines et cadençaient leurs coups au son des instruments. Trop pauvre pour me payer des tziganes, et même pour m'offrir un simple accordéon, je vais cherchant partout la courtisane qui saura me pomper au son d'un orphéon. Mais n'ayant rencontré en ce monde équivoque que des femmes faisant l'amour bourgeoisement, et n'ayant point encore trouvé la ventriloque qui saurait me sucer musicalement, afin de contenter le désir qui m'affole et de me donner un peu d'illusion, au risque d'attraper une bonne vérole ou de sortir couvert d'un tas de morpions. Depuis le jour de l'an jusqu'à la Saint-Sylvestre, je cours obstinément les spectacles forains où triomphalement j'encule l'homme orchestre en battant la mesure avec des coups de rein. Écoutez la complainte des filles de Lesbos qui craignent d'être enceintes, qui ont peur de la bosse. Habitants du Péloponnèse, s'il vous plaît, ne critiquez pas toutes ces filles qui s'entrebaisent, dédaignant vos mâles apparts. Que voulez-vous, la bite d'un homme? C'est trop long et ça nous fait peur. Nous nous baisons comme les nonnes, chatouillant le con de nos sœurs. Écoutez la complainte des filles de Lesbos qui craignent d'être enceintes, qui ont peur de la bosse. Et vous, hommes de Macédoine, excusez notre isolement. Nous avons une vie de moine, car nous ne voulons pas d'enfants. Mais nous avons une technique pour nos ponts tout à fait au point, si bien que ceux de Salonique peuvent rester la quéquette au point. Écoutez la complainte des filles de Lesbos qui craignent d'être enceintes, qui ont peur de la bosse. Nous nous faisons jouir la chatte en nous léchant jusqu'à l'anus. Nous remplissons de pleine jatte du liquide nommé cumus. Nous branlons nos boutons de rose avec un petit doigt nerveux. Nous faisons presque les 32 poses. C'est pas mal sans avoir de nœuds. Écoutez la complainte des filles de Lesbos qui craignent d'être enceintes, qui ont peur de la bosse. Nous resterons donc sur notre île, craignant de nous faire enculer. Vous les hommes des Thermopyles, soulagez-vous dans vos mulets. Et vous les grands baisers d'Athènes, vous n'êtes pas dans la purée. Si vous avez les couilles pleines, trempez vos culs dans le Pirée. Écoutez la complainte des filles de Lesbos qui ont peur d'être enceintes et qui craignent la bosse. Nous lançons la mode lesbienne, le mal n'a qu'à se débrouiller.
Tant pis pour l'avenir Hélène, s'il n'a plus de femme à couiller, et s'il ne peut freiner sa bite, qui ne veut plus subir d'échecs, il n'a qu'à se retourner vite et se faire enculer par les Grecs. Ah mon ami, quand tu me baises, je ne veux pas que vous imitiez le petit bruit sournois d'un fa dièse dans mon con quand je prends mon pied. Je ne suis pas la femme orchestre qui produit quand tu me chevauches des sons dans tes ébats équestres. Non, vraiment ça, c'est de la débauche. J'aimerais bien qu'enfin tu entres dans mon con pour faire l'amour, mais pas que ta queue sur mon ventre tape comme sur un tambour. Je ne suis pas la femme quand tu me chevauches des sons dans tes ébats équestres. Non, vraiment ça, c'est de la débauche. Je ne veux pas que ta quéquette, la branlotant dans mon vagin, tu me dises, t'entends la clochette, c'est ton cul qui sonne le tocsin. Je ne suis pas la femme orchestre qui produit quand tu me chevauches des sons dans tes ébats équestres. Non, vraiment ça, c'est de la débauche. Quand devant toi je m'agenouille pour te sucer, je veux pas que tu pètes en me disant souffle dans mes couilles. T'auras l'air de jouer de la trompette. Je ne suis pas la femme orchestre qui produit quand tu me chevauches des sons dans tes ébats équestres. Non, vraiment ça, c'est de la débauche. Il faut que je t'interdise de venir me lécher le con, car tu dis que tu improvises sur moi qui suis ton hélicon. Je ne suis pas la femme orchestre qui produit quand tu me chevauches des sons dans tes ébats équestres. Non, vraiment ça, c'est de la débauche. Quand ma bouche te décalote pour sucer le bout de ton gland, je ne veux pas que tu pianotes sur les bouts de mes nichons blancs. Je ne suis pas la femme orchestre qui produit quand tu me chevauches des sons dans tes ébats équestres. Non, vraiment ça, c'est de la débauche. Que dirais-tu quand tu m'encules s'il me prenait la fantaisie pour faire couiner tes testicules, que je pète dans ton zizi? Si je veux seulement que tu me baises, ne crois pas que ce soit un tic, mais je ne suis pas très à l'aise, je n'ai pas appris la musique, je n'y connais rien en musique. Quand tu entres dans mon ventre, ça me fait un bien immense. Quand tes couilles me chatouillent, ça me fait entrer en transe. Quand ta bite ressort vite, ça me fait serrer les fesses. Oui, mais quand elle fait la chandelle, ça me fait crier d'allégresse. Mais quand tu ne bandes plus, je suis folle, car vraiment je ne sais plus quoi me fourrer dans le cul. Mais quand tu ne bandes plus, elle est folle, car vraiment elle ne sait plus quoi se fourrer dans le cul. Quand tu dis que ta jolie queue est une vipère de culotte, quand tu la sors que je la mords, ça me fait jouir la motte. Quand ma bouche te la touche, ça me fait touche aux miches. Quand ta flûte crache et jute, ça me fait bramer comme une biche. Mais quand tu ne bandes plus, je suis folle, car vraiment je ne sais plus quoi me fourrer dans le cul. Mais quand tu ne bandes plus, elle est folle, car vraiment elle ne sait plus quoi se fourrer dans le cul. Quand
tu me couches, que tu me touches, ça me fait perdre la tête. Quand tu me baises sur une chaise, là je sens mieux ta caquette. Quand tu glisses dans mes cuisses, ça me fait mouiller la chatte. Quand tu entres dans mon ventre, là je sens tout qui éclate. Mais quand tu ne bandes plus, je suis folle car vraiment je ne sais plus quoi me pourrait dans le cul. Mais quand tu ne bandes plus, elle est folle car vraiment elle ne sait plus quoi se fourrer dans le cul. Mais quand tu ne bandes plus, elle est folle car vraiment elle ne sait plus quoi se fourrer dans le cul. Ça